Rainin Irooj Jisōs. Irooj Anij, ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in, kōm kōṇaan bōjrak im aje wōj āinwōt ko kwōj juon Anij in jinoin. Irooj, ña ij jar kiiō im aje wōj worship team Irooj Anij ilo an naaj lead e kōm. Ña ij jar Irooj Anij kōn eṃṃakūt eo an Jetōb Kwōjarjar ilo am naaj itok im kabuñ ilo rainin Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn aolep armej rein im renaaj kobatok im jar kōn armej rein rej ruṃwij tok wōt Irooj Jisōs bwe kwōn kōjparok iaḷ kein aer. Ña ij jar kōn eṃṃakūt eo an Jetōb Kwōjarjar bwe kwōnaaj kōṃakūt kōm. Jar kōn aolep bōro kein rej epen ilo aer kobatok ilo iien service kein aṃ Irooj Jisōs. Bwe Irooj Anij kwōn eṃṃakūt ilo bōro kein otemjej. Jar kōn eṃṃakūt eo an Jetōb Kwōjarjar jān lōñ ñan ṃaan ilo am naaj pojak im itok im jino iien in aṃ. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Aje wōj rikaki in jemām ilo an naaj deliver e message eo aṃ ilo an naaj itok im katakin kōm ilo rainin. Ña ij jar Irooj Anij kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt eo aṃ, tōl eo aṃ ioon Irooj Jisōs. Ña ij jar Irooj Anij, kōperan im leḷọk ñan laḷ e. King of Faith Leadership Irooj Jisōs. Ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Kōpeḷḷọk mejān būruō, kōpeḷḷọk mejān būruō, ikōṇaan lo eok, ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mejān būruō, kōpeḷḷọk mejān būruō, kōpeḷḷọk mejān būruō, ikōṇaan lo eok, ikōṇaan lo eok. Bar juon ippān, kōpeḷḷọk mejān būruō, kōpeḷḷọk mejān būruō, kōpeḷḷọk mejān būruō, ikōṇaan lo eok, ikōṇaan lo eok. Leḷọk utiej eo, ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj in aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in kajoor. Hallelujah, hallelujah. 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 Irooj koṃṃool. Ukwe wōt wūnin dān in mour. Tōḷọk jān bọta. Kwe wōt aṃ ri kain iṃaan. Kwe wōt aṃ ri kōjmour. Karuwainene ej Setan kōm ij pād ilo aō eoon im kobrak im kōn aō kajoor im joke ilo kōm. O, kwe wōt wūnin dān in mour. Tōḷọk jān bọta. Kwe wōt aō ri kain iṃaan. Kwe wōt aṃ ri kōjmour. Karuwainene ej Setan kōm ij pād ilo aō eoon. Kobrak im kōn aō kajoor. Joke ilo kōm. Ij roñ ainikien an ro ilañ. Ri jaḷ juon al ekōjlaḷro. Ri jaḷ ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Ij roñ ainikien an ro ilañ. Ri jaḷ juon al ekōjlaḷro. Aet, hallelujah, jen al bwe ke būruōm. Ri jaḷ ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon. Ij roñ ainikien an ro ilañ. Ri jaḷ juon al ekōjlaḷro. Ri jaḷ ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. O, ij roñ ainikien an ro ilañ. Ri jaḷ juon al ekōjlaḷro. Ri jaḷ ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. Kwōjarjar, ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Aet, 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 ekwōjarjar Irooj. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Lamb eo an Anij. O, ekwōjarjar. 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 Lamb Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you, to honor you, Lord. Oh, to honor you, I live. To honor, I live, I live to honor you. To honor, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Yes, Lord. Ñan kautiej Irooj. Oh, ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ñan mour, ñan kautiej eok. Oh, ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok ña ij mour, ñan mour, ñan kautiej eok. Highest in kautiej number 1. To worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you, to honor you. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Come on, kotak peim ijo kwōj pād ie. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you, to honor you. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol e ijo kwōj pād ie. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan. Ilo am itok im kile eok im kautiej eok āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Ilo etan Jisōs. He's ongin eok. He's nebar eok. Yokwe ej kōṃṃan eok Irooj. Buk elōḷọk iṃaan mejaṃ, ej nebar eok. He's ongin eok. He's nebar eok. Būruō ej kōṃṃan eok Irooj. Buk elōḷọk iṃaan mejaṃ, ej nebar eok. Ej nebar eok. Ej nebar eok. He's ongin eok. He's nebar eok. Yokwe ej kōṃṃan eok Irooj. Buk elōḷọk iṃaan mejaṃ, ej nebar eok. He's ongin eok. He's nebar eok. Būruō ej kōṃṃan eok Irooj. Buk elōḷọk iṃaan mejaṃ, ej nebar eok. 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 Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Eñin ej kwe Irooj, ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj. Leḷọk aiboojoj ñan Irooj. Ej baj lelewōj aolep. Aetmọl men ij bar juon ippān doon jān ñan ṃaan, ekwōjarjar etan Irooj. Ekwōjarjar etan Irooj. Come on, jān ñan ṃaan, kotak ainikieṃ. Leḷọk nōbar ñan Irooj. Eñin unin ad kar kobatok bwe jen kautiej e. Jen meḷọkḷọk aolep ta ko jaar iooni, itok kōn juon būruon kōṇaan bwe en lotok kōj ilo raelepen rainin. Ej lelewōj Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Kwōj aikuj kemour. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnem, kwōj aikuj kemour, wōnṃaantak. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Aet ṃool men in joortak eṃ. Ña ij jar kōn kemour. Healing and power ilo etan Jisōs. Aolep cell, aolep nerve. Irooj, ña ij jar bwe ren eṃṃakūt jān jikin ñan jikin. Letok kajoor ilo ānbwin. Bōktok kemour. Uñūri jān ioon mañūn ñan ḷabōḷ neen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Aet, kwōjarjar etaṃ Jisōs. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon. Uñūri jān ioon mañūn ñan ḷabōḷ neen. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kwōnaaj ṃōrōjḷọk ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn nōbar eok. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. O Jisōs, bōktok kemour, bōktok kemour. O, kwōjarjar etaṃ Irooj. Complete healing. Complete healing. Kautiej. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour. Ña ij jar kōn kemour bwe en itok ioon. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Aet ṃool men in joortak eṃ. Bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Uñūri jān ioon mañūn ñan ḷabōḷ neen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Aet ṃool men in joortak eṃ. Come on, jen lōñ ṃaan. Ekwōjarjar. Aet ekwōjarjar. Kautiej otemjej. Ñan Irooj ej kemour. Ro rej tōmak Anij bwe ej kemour. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake im jouj jen errā ippān doon. Im rally ippān doon im cry out ñan Irooj. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Kōmij koba ippān doon im kūr ñan eok, Anij juon Anij eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ejeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata, eto kōmij itok bwe kōmin kūr ñan e. Aolep men in aikuj kein am kwōj loe. Irooj, ña ij jar Ña ij jar bwe kwōn kōmour rein rej aikuj kōmour ilo online. Kaketak rein rej discourage ro, Jesus. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer, kake ñan er. Meet aikuj kein aer. Lewōj aolep rein rej pād ilo kapijuknen, ilo aer jab maroñ in itok kōn nañinmej, bwe kwōn bōkḷọk aolep nañinmej ko ilo ānbwin. Ilo etan Jesus, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Aolep rein rej tune in, ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Jesus, ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Eḷap aṃ tōl ko, Irooj. Kwō juṃae ro ri jerọwiwi. Kwō tōl kōm ñan unin dān ko reḷap, Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tōl ko, Irooj. Kwō juṃae ro ri jerọwiwi. Kwō tōl kōm ñan unin dān ko reḷap, Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jojeḷap im ḷap. Aṃ jojeḷap im ḷap. Aṃ jojeḷap im ḷap. O, aṃ jojeḷap im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōk eo. Aṃ jojeḷap im ḷap. O, Irooj, keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Irooj, keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Irooj, keememej, Irooj, keememej armej ro aṃ, keememej ro nejūṃ, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Aṃ jojeḷap im ḷap. Aṃ jojeḷap im ḷap. Aṃ jojeḷap im ḷap. O, Irooj. Aṃ jojeḷap im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōk eo. Aṃ jojeḷap im ḷap. O, Irooj. Hallelujah. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Praise God. Ewōr jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn rainin ak raelepenḷọk rainin. Im ñe ewōr ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im eklejia in enaaj karuwainene eok. Kwōj pād ilo online im ej kab kein kajuon aṃ kobatok pād ilo service in, ekwe likūt ilo comment ak text e nōṃba ṇe ilo screen eo, kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep rein raar kobatok, rein rej tune in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, im kobaḷọk rikaki ro jined im jemed, Pastor Tan im Pastor Pete, kōmro ikōṇaan bōk iien in im kile aolep family im kaṃṃoolol aolep family kōn aṃ likūt iien ko aṃ raorōk im kobatok itok, kobatok im itok kōjro kautiej Anij ilo rainin. Ekwe, koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo service kein. Jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe. Eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe erkein ej announcement ko. Taije in, aolep ren ba Taije. Baaṃle in an rikaki Rontio, erro ej likūt Arkansas im ilọk ñan Reno, Nevada, ak Burley, Nevada. Im ej raan kein ṃaanḷọk ñan Taije, ej raan in aerro kōjjeṃḷọk ijin. Im bye-bye ñan aolep family kein aerro ilo Northwest. Im barāinwōt kajjojo ro ṃōttan, jeran im ṃōttan im rej pād ijin. Ekwe Taije, raan eo aerro āliktata, ej ilo Wōnje, Taije eṃṃakūt flight in an team in an Ḷaddik family. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Amen. Ekwe, kōjjeḷā ko kein jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj im karoñ kōjwōj. Im barāinwōt kakeememej kōjwōj kōn ta kein rej kōṃṃan ilo King. Elōñ oktak ko rej bōk jikier. Im jenaaj bar karoñ koṃ kōn oktak kein rej bōk jikier. Ejjab ñan jabdewōt, ak eṃṃanḷọk eo kab ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane ilo aolepen eklejia kein an King. Im jouj im jar kōn trip in aerro, ilo aerro naaj likūt ijin im ilọk im ijjino jerbal in ilo Burley im kōṃṃane ta eo Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Ewōr juon adeañ vision, im bwe en fulfill vision in jej aikuj in kadiwōjḷọk rikaki ro, tikōn ro rej willing ñan diwōjḷọk. Ewōr jete ej errā en ba amen. Ekwe jouj im jar kōn ta in ej bōk jikin ilo an naaj reiṃaanḷọk im kalimjek ta kein rej pojak in bōk jikier. Ak rainin jej itok bwe jen bōk daily seed eo ad. Ewōr jete ri kōt lowaan ṃwiin epojak in ekkat? Ij ba ewōr jete lowaan ṃwiin epojak in ekkat? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan bok in Luk. Luk 8 jebta. Ña ij riiti juon eoon ilo ad kōpooj būruod ñan katakin in. Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej wānōk im kōjeraaṃṃan. Armej ren itok ñan lọmọọr. Armej ren mour kwōjarjar. Armej ren jeraaṃṃan. 11 eoon ña ij riiti ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, eñin meḷeḷein parable eo, ej ine eo ej naan in Anij. Ine eo ej naan in Anij. Etke jej ekkat ine? Kōnke naan eo en ilọk ñan kajjojo city ko jej tōmak kaki, armej ro jej tōmak kaki. Ebajeet juon raan renaaj itok im jeḷā kōn lọmọọr. Ejjeḷọk ej ṃōṇōṇō. Amen. Bajeet ej ba ijin, eñin meḷeḷein parable eo, ej ine eo ej naan in Anij. Im ilo arro itok im ekkat ine in, eñin men eo kōjro ej katōk im tōmak Anij kake, bwe armej renaaj jeḷā kōn naan eo, im ejjab jeḷā wōt kōn naan eo, ak renaaj receive naan eo im kōṃṃan oktak ilo mour ko aer. Renaaj itok ñan lọmọọr. Renaaj kōṃṃan oktak ilo mour ko aer. Renaaj āinwōt kwe im ña rainin. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane, jej aikuj in katōk ine in. Ewi ine in? Ej naan in Anij. Bwe en ilọk ñan aolepen city kein im Jej tōmak kaki bwe enaaj wōr armej renaaj itok im jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Amen. Eñin meḷeḷein parable eo, ej ineo, ej naan in Anij. Im rainin jej itok bwe jen ekkat inein. Ewōr jete epojak in ekkat, en ba amen. Ewōr jete elōñ nukun etōmak kake er, en ba amen. Im rainin jej itok bwe jen katōk inein ilo ad tōmak Anij kōn ro nukun rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ebajeet, naan eo an Anij en ilọk ñan būrueer. Amen. Im rainin jej itok bwe jen plant seed. Kwaikuj juon aṃ envelope. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo raelepen rainin. Ineo kōjro jab ṃuriki, ak ineo kōjro tōmak Anij kake. Ewi ej naan in Anij. Bwe armej ro ṃōttad ren jeḷā kōn lọmọọr, ren jeḷā kōn naan in Anij. Ro nukun ren jeḷā kōn naan in Anij. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online. Tōmak epād ilo screen ṇe aṃ, wāween leḷọk ilo online. Aolepen wāween leḷọk ilo online epād ilo screen eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ine kein kōmij itok bwe kōmin katōki ilo raelepen rainin. Kwōj kwaḷọk im kwōj kōmeḷeḷeik kōm jān naan kein aṃ bwe eñin meḷeḷein parable eo ej ineo, ej naan in Anij. Im ña ij jar bwe inein kōmij katōke, armej renaaj jeḷā kōn naan eo, armej renaaj receive naan eo. Ro nukuṃ, ro ṃōttaṃ, family ko aṃ. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein repojak in leḷọk ak katōk inein. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Amen. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Chronicle 19 jebta. Inaaj riit 9 eoon laḷwōj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul men in joortak ko jet. 9 eoon ej wōnṃaanḷọk im kōnono ijin ej ba, ear leḷọk ñan er naan in kapilōk. Koṃij aikuj in kōṃṃan men ko kuṇaami ilo ami kautiej Irooj im kanooj pokake e ilo men otemjej koṃij kōṃṃani. Bar juon, ña ij bar riiti. Ear leḷọk ñan er naan in kapilōk. Ak naan in kapilōk kein. Koṃij aikuj kōṃṃan men ko kuṇaami ilo ami kautiej, aolep ren ba kautiej, im pokake. Ruo men ko ña ikōṇaan kōnono kaki ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Nōṃba 1 ej kautiej Irooj ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ruo ej pokake Irooj ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Bar juon. Kautiej Irooj ilo jeraaṃṃan eo aṃ im pokake Irooj ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ña tōmak kii kein ruo emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en jeraaṃṃan. Ebajeet, ekōṇaan juon eṃṃaan im juon kōrā en kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Im ñe kwōnaaj juon eṃṃaan im juon kōrā in pokake naan ko an Anij, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ebajeet ej ba ijin, koṃij aikuj kōṃṃan men kein kuṇaami ilo ami nōṃba 1 kautiej Irooj im kanooj pokake. Amen. Ilo bok in Duteronomi ej bar kōnono kake kōn pokake. Ilo bok in Jabōn Kōnnaan ej kōnono kake kautiej Anij ilo joṃakaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Ilo bok in Malakai ej bar kōnono kake. Korint ej bar kōnono kake. Amen. Koṃwin kanooj kautiej Irooj im pokake e ilo men otemjej koṃij kōṃṃani. Imaroñ ke roñ amen? Im rainin jej itok bwe jen pokake Anij im kautiej Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Jej itok bwe jen kautiej Anij im pokake Anij ilo jeraaṃṃan ko ej kōjeraaṃṃan kōj. Ñe naan ko an Anij rej jab ṃool, jab kōṃṃane. Ñe naan ko an Anij rej ṃool ñan eok, kōṃṃane ta in ej kōnono kake. Amen. Ak ijeḷā ke eñin ej secret eo ñan jeraaṃṃan. Ej pokake Anij im kautiej Anij. Ebajeet, kōnke ej bar kwaḷọk ilo jebta kein jet. Ej kwaḷọk ilo bok kein jet. Koṃwin kanooj pokake e ilo men otemjej koṃij kōṃṃani. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Im ñe kwaar jerbal, pokake. Kautiej e. Ñe ijo in kwōj likūt bwe en ijo kwōj door jeraaṃṃan eo aṃ ie, ekwe, leḷọk ñan Irooj. Amen. 1 ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj aṃ envelope ilo rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk 1 ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Kwōpojak ke leḷọk aṃ? Anij wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kajjojo wiik kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kajjojo raan kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij itok bwe kōmin lewōj, kōmij itok bwe kōmin kautiej eok ilo jeraaṃṃan kein aṃ im pokake eok ilo jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rej jab maroñ, kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. I just wanna speak the name of Jesus till every soul addiction starts to break. Till every soul held captive by depression, I speak Jesus. shadows burn like a fire. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im roñjake, pojak ñan roñjake naan in an Anij. Naan bwe kwōn kōjeḷāḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im kautiej Anij. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. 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 Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ. Kiiō ij kōttar. Ij pād ilo aō jar. Kiiō ij okak eok. Rooj ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aṃ jar. Bwe en ḷapḷọk wōt aṃ jeḷā eok. Kiiō ij kōttar, ij pād ilo aō jar. Kiiō ij okak eok. Rooj ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aō jar. Bwe en ḷapḷọk aō jeḷā eok, pād ilo ña. O ij lewōj, letok ñan eō mour. Āinwōt pein iko pād ilo ña. Juon wōt bōro ippān doon. Come on. Ij lewōj, jelōñ ñan ṃaan, letok. Letok ñan eō mour. Jeḷā āinwōt pein iko pād ilo ña. Lotok kōm, Jetōb Kwōjarjar. Letok ñan eō mour. Letok, letok ñan Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Irooj, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Ilo ad jutak wōt, continue jutak wōt ijo jej pād ie. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Aiseia 43. Jenaaj riit 18 eoon laḷwaj ñan 21. Aiseia 43, 18 ñan 21. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij. Ro rej pād ilo online, ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Aiseia 43, 18 ñan 21. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba eṃōj an loe. Ak jej kōttar raṇe jet. 43, 18 ñan 21. Im jouj jenaaj riit ippān doon. Im ro elōñ aer Baibōḷ, ña ikōṇaan bwe kwōn riit ippa ilo adwōj riiti naan kein an Anij. Jen riit kiiō. Ak Irooj ej ba, koṃwin jab reilikḷọk ñan men ko raar waḷọk etto im kalimjek ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn men ko remootḷọk. Ak koṃwin reiṃaanḷọk ñan men eo ekāāl inaaj kōṃṃane. Eṃōj an waḷọk im kwōmaroñ in lo kiiō. Inaaj kōṃṃane juon iaḷ ilọkan āne jeṃaden im kōṃṃan ñan koṃ unin dān ṇa ijo. Men in mour ko rawia renaaj bar kautiej eō. Kidu ko rawia im balustrade ko renaaj nōbar eō. Ñe inaaj kōṃṃan river ko bwe ren tọọr ilo āne jeṃaden, bwe armej ro iar kāālōt er ren maroñ in idaak. Er rej armej ro iar kōṃanṃan er ñan ña make, im renaaj al kōn al in nōbar ko ñan eō. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo im kwe rej juon wōt. Naan eo ej bōktok rōḷọk ñan kōm. Naan eo ej bōktok ñan kōm anjọ ilo rainin. Ṃokta jān am roñjake naan in, kōm kōṇaan kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj jiroñ kōm. Lewōj niñim ñan roñ ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioer. Ilo am pojak im roñ naan eo ekajoor. Naan eo ej itok jān kwe Anij through mour kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Aolep armej rein rej tune in im pojak bwe ren roñjake naan in, renaaj roñ ilo aer clear im roñ clear ilo aer roñjake. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen, amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Amen. Ṃokta jān aō naaj kwaḷọk ta in Irooj ej ilo būruō ilo raelepen rainin. Eḷap aō utiej im ṃōṇōṇō bwe imaroñ in bōk kuṇaō ilo raelepen rainin. Ij reilikḷọk im kalimjek aolepen Sunday ko ṃaantak. Eḷap aō meji ilikin lo katok in. Bwe in ṃōttan rikaki rein rej kwaḷọk kōn naan eo. Im rainin, ña inaaj kwaḷọk kōn ta in Irooj ej ilo būruō im title eo iar bōktok ñan kōjwōj ej ba, ewi wāween bwe jen rōḷọk jān men ko reppen ilo mour. Ewi wāween bwe jen rōḷọk jān men ko reppen ilo mour. Ilo mour in jej mour ie, ewōr challenge ko jej iooni. Jān iien ñan iien. Jej ioon inepata. Jej ioon problem. Emaroñ in ilo ājmour. Jej ioon aolep men kein ilo kajjojo raan. Kajjojo raan jej rujlọk, jej ioon elōñ challenge ko jej iooni ilo kajjojo raan. Ilo jikin jerbal, ilo kapijuknen, ilo iaḷ ko aṃ. Kwōj ioon elōñ ḷabuñlañ ak elōñ challenge ko jej iooni. Im reppen. Ak men eo eṃṃan in, ilo naan ko an Anij, rej jiroñ kōj bwe naan eo an Anij ej letok ñan kōj, nōṃba 1, kajoor, Im maroñ depik men ko reppen jej iooni. Meḷeḷein, ñe naan eo ej mour ilo mour eo aṃ, epidodo aṃ rōḷọk jān men ko reppen kwōj iooni ilo kajjojo raan. Imaroñ ke roñ amen? Ilo iien eo jej ioon men ko reppen, naan eo ej itok bwe en kōṃṃan bwe kōjro en depik men ko reppen jej iooni ilo kajjojo raan. Ebajeet ñe kwōnaaj lale ilo Jon 1 jebta 1 eoon, ej ba naan eo im Anij rej juon wōt. Meḷeḷein ñe naan eo ej pād ilo kwe, Anij ej pād ilo mour eo aṃ. Eñin unin ad maroñ in depik men ko reppen, kōnke naan eo ej letok kajoor, aolep ren ba kajoor. Naan eo ej letok ñan kōj kajoor bwe jen depik men ko reppen jej iooni ilo mour. Amen. Ebajeet, kōnke kajjojo raan jej ioon men ko reppen. Kajjojo raan jej ioon challenge ko reppen. Jej ioon ta ko jej iooni. Ak men eo eṃṃan in, naan eo an Anij ej letok ñan kōj kajoor. Amen. Kajoor ñan ta? Ñan depik aolep men ko reppen. Jen lale ṃōk ta in, im naan kein an Anij rej jiroñ kōj, nōṃba 1, ej letok men ko rekāāl, aolep ba rekāāl. Anij ej letok ñan kōj men ko rekāāl. Ilo 18 eoon, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, ak Irooj ej ba, koṃwin reilikḷọk ñan men ko raar waḷọk etto, im kōḷmānḷọkjeṇ kōn men ko remootḷọk. 19, ak koṃwin reiṃaanḷọk ñan men eo ekāāl inaaj kōṃṃane, eṃōj an waḷọk im kwōmaroñ in loe kiiō. Ewōr jet ekōṇaan men ko rekāāl jān Anij. Ewōr jet ekōṇaan men ko rekāāl jān Anij. Kwōjjab kōṇaan men ko remootḷọk, kwōjjab kōṇaan āliji ta ko raar waḷọk ilo raan ko remootḷọk, kwōkōṇaan men ko rekāāl Anij ej letok ñan eok im ñan eō. Amen. Ij tōmak aolep lowaan ṃwiin rekōṇaan lo men ko rekāāl. Eñin men eo ri kanaan Aiseia ej kwaḷọk ijin, koṃwin reiṃaanḷọk ñan men eo ekāāl. Woo! Ak kwōnaaj kalimjek men ko ak mour eo aṃ ṃokta, kwōjjab kōṇaan bar rọọl ñan wāween kar mour eo aṃ. Ebajeet, kōnke ta ko kwaar kōṃṃani ej an ri bwebwe. Men ko kwaar kōṃṃani ṃokta ejjab an armej. Ak kiiō ke kwōj mour ilo juon mour ekāāl, eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen mour ilo juon mour ekāāl. Amen. Koṃwin reiṃaanḷọk ñan men eo ekāāl. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, kāāl ilo ta? Kāāl ilo naan ko aṃ, kāāl ilo kōṃṃan ko aṃ, kāāl ilo ḷōmṇak ko aṃ, kāāl ilo men ko kwōj kōṃṃani. Kwōdiki men ko renana, kwōkōṇaan men ko rekāāl, aolep ren ba rekāāl. Imaroñ ke encourage kōj ilo rainin bwe jen lo men ko rekāāl, jen ijjino ippān Anij. Bwe jen lo men ko rekāāl jān Anij, jej aikuj in kōpeḷḷọk būruod im ḷōmṇak ko ad ñan Anij. Amen. Armej ro an Anij, ejjeḷọk bar iien reilikḷọk. Ej iien ad reiṃaanḷọk. Ebajeet, kōnke Anij ekōṇaan bwe jen pād ilo men ko rekāāl. Amen. Kwōjjab kōṇaan bar rọọl ñan men ko ṃokta. Kwōjjab kōṇaan bar rọọl ñan men ko kwaar kōṃṃani ṃokta. Ak kwōkōṇaan kalimjek men ko rekāāl im Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Amen. Ña iar kwaḷọk kōn naan in, jān nana ñan eṃṃan. Jān jaje ñan jeḷā. Jān jaje kajjieṃ ñan jeḷā kajjieṃ. Amen. Ebajeet, kōnke Anij ej letok ñan kōj men ko rekāāl. Anij ej letok ñan kōj men ko rekāāl. Armej ro an Anij ilo rainin, eñin men eo Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie, ej men ko rekāāl. Naan eo an eklejia in ilo elōñ iiō remootḷọk, ej iien wanlōñḷọk im wōnṃaanḷọk. Ebajeet, kōnke jen lo men ko rekāāl Anij ej letok ñan kiiñ. Amen. Ebajeet, kōnke jen maroñ in fulfill e vision in ad. Ewi, 500 campus ilo aolepen peḷaakin laḷ in. Ijo ewōr ri Ṃajeḷ ie, ijo renaaj itok im eñjake armej kajoor im wūn. Amen. Ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen pād ilo men ko rekāāl. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ak koṃwin reiṃaanḷọk ñan men eo ekāāl inaaj kōṃṃane. Eṃōj an waḷọk im koṃ maroñ in loe. Amen. Men eo kein karuo. Ej kile Anij bwe e eo ear kōṃanṃan men otemjej. Imaroñ ke ba ñan eok ilo rainin, ewōr juon ear kōṃanṃan men otemjej. Ke kōjro ej lo men kein reṃṃan, Anij ear kōṃanṃani. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, aolep men ko kwōj lo rainin, Anij ear kōṃanṃani. Amen. Exodus 14, 22 ñan 22. 21 ñan 22, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, im Moses ear eḷḷọke pein ioon loṃaḷo eo. Im Irooj ear bōkḷọk dān ko kōn juon kōto eḷap jān rear. Ear poke ijo aolepen boñōn eo im ukōt loṃaḷo eo ñan āne jeṃaden, ak āne eṃōrā. Im dān ko raar jepel ilo ruo ṃōttan. 22 eoon, im ri Israel ro raar ilọk ioon bwidej eṃōrā ilukkuun loṃaḷo eo, im dān ko raar kōjabwe er. Kajjitōk eo in, wōn emaroñ in kōṃṃan men rot kein im kōjepel loṃaḷo bwe en ruo ṃōttan? Anij wōt. Amen. Anij ear kōjerbal Moses bwe en waḷọk men in kabwilōñlōñ eo an. Anij ear kōjerbal Moses bwe armej ro ren jeḷā ke ewōr juon Anij emaroñ kōṃṃan men otemjej. Kwō maroñ ke ukōt tok ñan kōjro ilo rainin? Aolep men ko repen, kōjro ej ḷōmṇak repen, Anij emaroñ ukōte ñan juon men eo epidodo ñan kwe im ña. Aolep men ko jej ḷōmṇak bwe repen ilo mour in, im jej face ilo mour in, Anij emaroñ ukōti ñan juon men eo epidodo bwe kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ejjeḷọk juon emaroñ in kōṃṃan men rot kein. Anij wōt emaroñ kōṃṃan men in kabwilōñlōñ in. Amen. Ebajjeet, lale ṃōk ta in ej ba ijin. Im Moses ear eḷḷọke pein ioon loṃaḷo eo. Im Irooj ear bōkḷọk dān ko kōn juon kōto eḷap jān rear. Amen. Ta eo ear kōṃṃan bwe armej rein ren attention? Ej men in kabwilōñlōñ in ilo an kar Anij kōjepel loṃaḷo bwe en ruo ṃōttan. Im armej ro raar jino aer diwōjḷọk im lo men eo Anij ear kōṇaan bwe ren kōṃṃane. Jej lo ilo eoon kein bwe Anij emaroñ kōṃṃan iaḷ ilo loṃaḷo im ilo āne jeṃaden. Amen. Ñan kōj, Anij emaroñ kōṃṃan men in bwilōñ ilo mour ko ad. Elukkuun dik amen. Anij emaroñ kōṃṃan men in bwilōñ ilo mour ko ad. Ta eo me kwōj ba epen ilo kwe, Anij emaroñ in ukōte ñan juon men eo ekabwilōñlōñ ñan mour eo aṃ. Hallelujah. Nōṃba jilu, lōke Anij kōn taim eo an. Habakuk 2 jebta im 3 eoon, ej ba kwōn je im likūt wōt kōnke ejjañin iien ñan an jejjet kūtieer. Bōtaab iien eo epaaktok im men kein ij kwaḷọk ñan eok renaaj waḷọk. Renaaj ita? Kwōmaroñ in ḷōmṇak renaaj ruṃwij, ak kwōn kōttar wōt. Enaaj jejjet kūtieer ilo iien eo iar karōke im ejjeḷọk men in bōbraiki. Woo. Lōke Anij kōn taim eo an. Ñe ejejjet taim eo an Anij, ejjeḷọk juon enaaj kabōjrak taim eo an Anij. Ñe ejejjet iien eo an Anij, ejjeḷọk juon enaaj karuṃwijḷọk ta eo eṃōj an karōke. Amen. Ebajjeet Habakuk ej je ilo eoon in. Kwōn je im likūt wōt kōnke ejjañin iien ñan an jejjet kūtieer. Bōtaab iien eo epaaktok im men kein ij kwaḷọk ñan eok renaaj waḷọk. Amen. Renaaj waḷọk. Taim eo an Anij eban oktak. Ij tōmak ro rej roñjake, ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in an Anij rainin. Eñin naan eo ikōṇaan encourage eok kake. Jab kōttar an ejjeḷọk iien ñan kwe im ñan ña. Ebajjeet taim eo an Anij ej taim eo an Anij. Iien eo an Anij ej iien eo an Anij. Ejjeḷọk enaaj ukōt timing eo an Anij. Jej wonder im jej bwilōñ etke Anij emaroñ in kōṃṃan men in bwilōñ ioon likao im jiroñ rein rej kōṃṃan men in bwilōñ rainin. Kōnke ej ejjet time eo an Anij. Amen. Ejjeḷọk enaaj ukōt time eo an Anij. Ñe ej ejjet time eo an Anij. Etke ij ba men in? Kōnke ej ba ijin, ejjañin iien ñan an jejjet kūtieer, bōtaab iien eo epaaktok. Ekwe imaroñ ke announce ñan aolep ro rej roñjake, iien eo an Anij epaaktok. Jab kōttar an too late. Jab kōttar an ejjeḷọk iien. Armej ro raar kajjirere kōn Noah. Raar ba, Noah, kwōbwebwe. Noah, ejjeḷọk men eṇ ej waḷọk ilo aṃ kōṃṃane ta ṇe kwōj kōṃṃane. Ak ke ej jejjet iien, aolep ren ba iien, ear too late ñan armej rein. Kwōjeḷā ta ear bōk jikin? Mej ear bōk jikin. Mej ear bōk jikin. Ebajeet, ej ba ijin, bōtaab iien eo epaaktok. Im men kein ij kwaḷọki ñan eok renaaj waḷọk, kwōmaroñ ḷōmṇak renaaj ruṃwij, ak kwōn kōttar wōt. Woo! Kōttar. Kōttar meḷeḷein kōppojak. Kōttar meḷeḷein kōpooj eok. Ebajeet, iien epaak. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in. Kwōn kōppojak bwe iien epaak. Nōṃba 4, ej pokake. Aolep ren ba pokake. Duteronomi 8 jebta im 2 eoon ej ba, koṃwin keememej ekōjkan an kar Irooj ami Anij tōl koṃ ilo iaḷ aetok in ami ilujen āne jeṃaden. Ilo iiō ko 40 rejeṃḷọk, ke ear jilkintok men ko reppen bwe en mālejjoñ koṃ, kōnke en jeḷā ta eo koṃij kōṇaan, im eḷaññe koṃ naaj pokake naan in jiroñ ko an. Juon in naan in jiroñ ñan kōjro bwe jen pokake. Pokake ilo ta? Ilo aṃ kōpooj eok. Pokake ilo ta, rikaki? Ilo aṃ kōṃṃan bwe mour eo aṃ en pojak. Pokake ilo ta? Ilo aṃ kōpooj eok. Im mour kwōjarjar, mour jiṃwe, ebajeet. Ilo iien eo Anij enaaj jepḷaaktok, enaaj ejjeḷọk iien ñan kwe im ña. Amen. Hallelujah. Ke ear jilkintok men ko reppen bwe en mālejjoñ koṃ, kōnke en jeḷā ta eo koṃij kōṇaan, im eḷaññe koṃ naaj pokake naan in jiroñ ko an. Men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kwe im ña? Ewi wāween bwe in depuk men ko reppen ilo mour in? Ewi wāween bwe in rōḷọk jān men ko reppen ilo mour in? Ewōr emān kii ko iar bōktok ñan kōjro. Nōṃba 1, ej bōk men ko rekāāl jān Anij. Mour kōn mour, ak mour kōn men ko rekāāl Anij ej kōṇaan bwe jen mour kaki. Nōṃba 2, kile Anij bwe e ear kōṃanṃan men otemjej. Woo! Men eo kein kajilu, lōke Anij kōn time eo an. Im ewōr jet ej keememej men eo kein kāemān? Ej pokake. Armej ro an Anij, eñin men eo Irooj ej jiroñ kōj bwe jen maroñ rōḷọk jān men ko reppen, jej aikuji kii kein emān. Amen. Im jenaaj lo men in kabwilōñlōñ eo an Anij ñan mour ko ad. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo rainin? Ewi wāween bwe jen rōḷọk jān men ko reppen ilo mour? Ej ilo ad bōk men ko rekāāl jān Anij. Pokake. Lōke Anij kōn iien eo an ak time eo an. Amen. Eñin men eo Irooj ej jiroñ kōj ilo rainin bwe jen kōppojak. Jen pokake. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewi wāween bwe in rōḷọk jān men ko reppen? Ej ilo ad jino ippān Anij. Ej ilo ad pokake. Hallelujah. Enañin aṃ wōjwōj men eo ej bōktok. Nuj eo eṃṃan. Nuj ko reṃṃan. Aet eṃṃan. Eṃṃan. Ñan kwaḷọk. Kwaḷọk nuj in aenōṃṃan nuj in ṃōṇōṇō. O Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Aet, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Bar juon ippān doon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Anij ej Irooj. Aet, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Aet, kwōj Irooj. Anij ej Irooj. Bar juon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Jesus, koṃṃool. Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Bar juon, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O, Jetōb ej Irooj. Jetōb ej. O, Jetōb ej Irooj. Eñin ippān doon, Jetōb ej Irooj. O, Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Hallelujah. Ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs. Ejako Jisōs ilo būruōṃ im kwō kōṇaan ekjāpe ilo rainin. Kwaar kobatok ilo rainin āinwōt an Baibōḷ make kōnono bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon bwe rainin lọmọọr ej bōk jikin. Ñe kwe in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran. Iban bwe kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōj kōṇaan itok ñan Jisōs. Ewōr juon men eo ej dim ilo būruōṃ. Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Kwō kōṇaan kōṃṃan oktak. Kwō ṃōk in lo an tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ. Kwō kōṇaan lo aenōṃṃan. Kwō kōṇaan lo jokane. Kwō kōṇaan rōḷọk jān aolep men kein kwōj iiooni ilo kajjojo raan. Ñe kwe in, wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Kalliṃur bwe inaaj lead eok in jar in itok ñan Jisōs. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship, ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak. Come on, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ, bar rūkaki, ña in juon. Ikōṇaan rōḷọk jān aolep men kein repen ilo aō itok im ekjāpe Jisōs. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Ewōr ke juon. Juon alibbūrbūr kein aō ri-lōñōl. Wōnṃaantak, ij kōttare, kwōn ke juon. Jab kōjatdikdik kōṃṃan eo ilju. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ak rainin ej ñan kwe. Ñan kwe. Come on, wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak, ij kōttare. Jab mijak, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon, ij kōttare. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ij kōttare. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren allōñ naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe eḷaññe juon ak ruo, jilu ear jar jar in.